Mendemonstrasikan etika batuk yang benar. Jika kalian alergi terhadap debu ataupun kotoran maupun polusi, setidaknya sediakanlah tisu kemanapun kalian berada. Batuk dengan menggunakan tisu. Kemudian buanglah tisu ke tempat sampah maupun tempat sampah infeksius. Dan menggunakan lengan baju. Yang ketiga, jika kalian batuk dengan batuk berkepanjangan, gunakanlah masker. Kemudian, nah itu dia 3 cara etika batuk yang benar. Terima kasih.